Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengc. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Hnoi mienh muoz-doic, yie Leiz Zaan laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh waac aengx bun jangx mbuo nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv orqc. Meih mingh haaix? Naaiv mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux naaiv meih mingh haaix se yiem wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic nyei koi wuic nyei houx-dauh. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi se benx nqa'haav laai wuov hnoi aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, orqc, da'nyeic nzunc nor mbuo duqv haiz wuov houx-dauh ganh nyungc meih yiem haaix nor orqc. Se maiv gunv meih yiem wuov Jauv-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Laa Zaaux Guoqv, yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, Ziouv nyei en mingh taux mbuo dauh dauh nzengc. Naaiv orqc, zeiz nyei Meiv Guoqv fin-saeng gorngv Ziouv nyei kuv fienx nor, maaih deix mbuo haiz deix ninh gorngv Meiv Guoqv waac. Naaiv ih hnoi hnangv fin-saeng gorngv Sunday School nor, Sunday nor se benx leiz-baaix hnoi. Orqc, Sunday School naaic dongh wuov ninh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou ndaangc zoux leiz-baaix wuov. Nor ih hnoi naaiv fin-saeng aengx gorngv borqv jienv gorngv se meih mingh haaix oix zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Orqc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx? Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx nor, yaac maiv maaih haaix dauh haih haiz. Orqc, mienh mv haiz, mienh yaac hnangv haaix nor sienx. Naaiv aqv, mbuo yaac fih hnangv nyei zeiz nyei fai? Mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, ganh dauh zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo. Nor orqc, mbuo jangx duqv nyei fai? Daauh nzunc wuov mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx wuov, yiem haaix dauh daaih? Yie jangx maiv duqv gorngv daauh nzunc yie duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx naaic yiem haaix dauh daaih. Weic zuqc nyei maa nyei die mbuo sienx Ziouv nor, yiem faix nyei daaih jangx duqv nor, aa maa aa die mbuo jienh nyei dorh yie mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei domh mienh yaac fungx yie mingh wuov sienx Tin-Hungh nyei hoqc dorngh. Nor orqc, yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, yiem faix nyei yie duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx daaih aqv. Naaiv aqv, gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei en hlo haic. Nyungc ni, mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx bun haaix dauh, dongh wuov dauh dauh mienh mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih deix mbuo jangx mv duqv norm mv baac mbuo jangx duqv nyei fai? Nqa'haav laai jiex wuov mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh kuv fienx fai mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv buang mienh muoz wuov, mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo, mbuo gorngv laengz zingh Ziouv wuov ziangh haaix. Norm hnamv daaih maaih deix mienh muoz-doic gorngv, ndorm yie daux gaux yaac laengz zingh Ziouv, yie duqv caux Ziouv gorngv waac, doqc Ging-Sou, daux gaux weic ganh dauh. Se daux gaux weic ganh dauh lengc jeiv nyei dongh wuov maiv sienx nyei mienh, mbuo yaac zunc kuv fienx fih hnangv nyei. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Yie ganh yie yaac jangx duqv gorngv dauh dauh dongh wuov yie zunc kuv fienx bun ninh wuov benx haaix dauh. Oix nyei doic zinh ndaangc yie hiuv duqv ninh wuov dongh yie duqv 13, 14 deix dorngx nor, yie mingh zoux gong yiem wuov janx nyei poux, benx ninh nyei bou, gan janx zoux gong, bietv gong, lorz nyaanh mingh doqc sou. Norm ziangh hoc nor yie maaih janx-doic ninh mv sienx Ziouv Tin-Hungh. Mv baac ih zanc jiex daaih 30 hnyangx, yie mbuo aengx lorz buatc doic daaih yiem wuov Facebook. Liuz hnyangx yie mbuo buangh yie mbuox ninh gorngv nyei maa mingh caux Ziouv yiem mi'aqv, biopv sei nyei hnoi wuov ninh ziouc daaih lorz yie. Naaiv ninh mbuox yie, ninh mbuox ziex dauh nyei gorngv yie zunh Ziouv nyei kuv fienx bun ninh haiz. Nqa'haav liuz ninh ziouc sienx. Nor buatc ninh za'gengh nyei jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, hnamv Ziouv Tin-Hungh, yie gengh nyei a'hneiv gau. Yie jangx duqv gorngv yie hnangv haaix nor mbuox ninh gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx. Dongh naaic yie ziepc lengh hnyangx deix dorngx naaic mv hiuv orqc, yie hnangv haaix nor gorngv Ziouv nyei kuv fienx yaac mv hiuv. Nor yietc nyungc dongh wuov yie jangx duqv naaic yie zanc-zanc gorngv taux zingh ginx, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux. Yie daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv orqc jiez gorn hnangv haaix nor zunh kuv fienx, gunv gorngv taux wuov Ziouv hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Gunv gorngv orqc, Ziouv Tin-Hungh haih longc nyungc-nyungc za'eix nyei. Ih zanc nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Fin-saeng njaaux liuz aengx njaaux orqc, gorngv taux Ziouv nyei jauv, liuz gorngv taux zunh kuv fienx, hnangv haaix nor zunh kuv fienx nor, yaac gorngv daaih camv nyei, mbuo yaac haih hoqc hiuv camv. Liuz ih jaax hnoi mbuo haih doqc duqv zeiz nyei fai? Nor mbuo haih hoqc haih hiuv duqv siepv nyei orqc. Hnangv naaiv nor bun mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor zoux Ziouv Tin-Hungh gong oc. Zeiz nyei orqc, mbuo oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, oix zuqc zunh kuv fienx weic zuqc ziex dauh mienh muoz-doic mv gaengh haiz jiex Ziouv nyei kuv fienx. Maaih deix haiz daaih lauh yaac mv sienx orqc, mv baac bun mbuo maiv tuix bouc hnamv ninh mbuo, benx doic caux ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo orqc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv bun mbuo daaih za'gengh nyei camv haic. Ih zanc orqc, mbuo hiuv duqv Ziouv daaih aqv, bun mbuo yaac jangx taux mienh muoz-doic, dongh maiv gaengh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx wuov, cuotv mingh zunh kuv fienx orqc. Naaiv tov zuqc naaiv ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih nyei muangx wuov, fin-saeng gorngv zinh ndaangc ninh yietc dauh dongh mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, hnyouv ngaengc gau, mangc mv faaux mueic Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, mv baac orqc weic haaix diuc hnangv haaix nor, ih zanc ninh souv jienv naaiv zunh Ziouv nyei doz orn hnyouv meih, orn hnyouv yie. Mbuox mbuo gorngv, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo mingh haaix, zoux haaix nyungc, mbuo zuqc zoux Ziouv nyei gong nor orqc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov zuiz naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex naaiv hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim, zuangx eix longc nzoih mingh zunv Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zipv nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic meih haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv, corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh, wuov dauh naaic ginv zuqc jauv. Yie naaic ginv zuqc jauv nzengc, mienh muoz, yie gorngv deix nyei zingh ginx nyei naaic waaic jiex dauh ga'naaiv waaic. Nyei m'sieqv dorn mbuo sienx Tin-Hungh nyei fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix nzengc ninh mbuo naaic, yie naaic hnyouv ngaengc jiex wuov dauh. Yie ganh sipv mienv, yie maaiz sipv mienv sou daaih hoqc sipv mienv. Hiuv nyei fai? Hoqc daav sic, tengx mienh daav sic yie haih nyei oc. Sic naaic yie haih nyei, mv baac mienv yie mv gaengh haih sipv. Liuz aqv, maaih norm hnoi nor, nyei m'sieqv dorn naaic daaih mv longx lauh aqv. Fin-saeng naaic korv-lienh mienh oc, da'hnangv mbuo fin-saeng nor, korv-lienh mienh mingh mangc jiu-baang nyei. Daaih taux tengx nyei m'sieqv dorn daux gaux nor, ninh gorngv, gorqv, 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 gorqv gaengh mbietc daaih. Yie gorngv, Meih haaix dauh? O, yie wuov pastor wuov fin-saeng yiem First Baptist Church daaih. O, yie gorngv, Meih daaih lorz haaix nyungc? O, yie daaih lorz meih nyei m'sieqv dorn wuov, ninh mv longx, yie daaih tengx daux gaux. Yie gorngv mbuox ninh, Meih cuotv mingh ka'ndau daux gaux, mv dingh naaiv biauv daux gaux. O, yie naaic hnyouv ngaengc naaic. Fin-saeng naaic za'gengh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, zuangx Ziouv Yesu Giduc. Yie oix ceng meih mbuo yietc zungv zoux fin-saeng nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ninh cuotv ga'ndau mingh daux gaux liuz ninh nzuonx mi'aqv. Mienh muoz, nqa'haav yie ganh sienx Yesu naaic, dauh fin-saeng qiex jiez leiz. O, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc oc. Ninh za'gengh hnamv yie mv mangc faix yie. Yie zoux doqc ndongc haaix bun ninh, mv baac ninh zuqc se aengx zipv yie daaih qiex jiez leiz. Yie hnyouv naaic daaih ga'sie maiv dorngx m'zing naaic maiv doic mangc ninh. Mv baac hnyouv naaic laengz zingh ninh m'zing maiv doic mangc ninh gamh nziex gau ninh nyei. Mv baac yie sienx gorngv fin-saeng mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc mv puix, mv baac mbuo duqv ninh sienx Yesu naaic mbuo gengh njien-youh gau oc. Haaix dauh sienx Yesu naaic mbuo haiz njien-youh gau mbuo nyei hnyouv naaic. Mbuo mv hnamv daaih gorngv, O, wuov zanc naaic meih zoux mv puix, meih mangc piex yie oc, meih mv bun yie bieqc meih biauv oc, mv nzunc naaiv yie mv caux meih. Mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo Yesu mienh naaic hnyouv ndaauv, zuangx Yesu Giduc, hnamv mienh, hnamv muoz, haih guangc zuiz, haih hnamv Tin-Hungh, haih zoux Ziouv nyei gong, haih hnamv auv hnamv nqox. Ih hnoi weic hnamv mbuo zuqc mingh lorz ganh dauh, aamen. Dorh mienh yangh horpc jauv, ninh mbuo mingh dorngc wuov deix, meih mingh haaix? Daaux nqaang oc, daaux nqaang duqv mingh naaic oc, naaic mv benx oc, naaic mbaah oc, naaic party oc, nqox nzuonx daaih. Taux dingh gorngv hnoi mingh mbatc mbiauz, duqv gaengh mingh oc. Taux Monday daaih maaic mingh. Liuz ih hnoi aengx naaic joux waac, mbuo zoux mbuoqc naaiv gaux fai? Mbuo aengx maaih haaix nyungc za'eix daav, ndongc wuov nyei zoux camv jienv mingh, mbuo haiz mienh namx hnyouv jienv mingh, mbuo dingh aqv fai? Liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc tengx jienv dengv taux mienh bieqc wuic, m'sieqv guanh fai m'jangc guanh fai, ndongc wuov nyei, bieiv zeiv guanh fai orqc, fai naaiv ndongc wuov nyei, mbuo naaiv hmuangv doic wuic nyei guanh fai, fai i hmuangv nyei wuic fai, mbuo dengv taux. Yie hnamv daaih mbuo zoux gauh camv, mv baac mv gaengh gaux nyungc wuov. Yie zoux mbuoqc naaiv gaux fai mv gaengh gaux? Yie dorh nzung hnangv gaux fai mv gaengh gaux? Yie gorngv deix Ging-Sou gaux fai mv gaengh gaux? Oix zuqc zoux camv jienv mingh. Hnangv naaic yiem naaiv Gong-Zoh sou da'6 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, zuangx mienh dorh naaiv deix sai mienh mingh gong-zoh mbuo wuov, gong-zoh mbuo ziouc maan jienv ninh mbuo daux gaux. Nqa'haav Tin-Hungh nyei doz hiaangx jienv mingh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Sai-gorx nyei soux mouc gunv zoux gunv camv jienv faaux, aengx maaih sai mienh camv nyei daaih sienx Yesu, daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh haaix dauh yaac gorngv, Yie oix jiu-baang hiaangx, jiu-baang camv, mv baac mv mingh zunh kuv fienx. Oix hiaangx nyei, oix maaih Yesu mienh nyei mv mingh zunh kuv fienx. Kungx gorngv, Yie oix hiaangx nyei. Tin-Hungh haih longc meih gauh camv jiex dongh meih hnamv duqv zaaic nyei. Mv dungx sienx gorngv Tin-Hungh longc mbuoqc naaiv gaux, mv zeiz. Tin-Hungh haih longc meih gauh camv jiex zanc meih zoux naaiv. Mbuo zuqc bun qangx oc. Bun qangx Tin-Hungh longc mbuo, bun qangx Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, bun qangx Singx Lingh dorh mbuo, bun qangx Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun qangx Ging-Sou njaaux mbuo, bun qangx Ging-Sou goiv mbuo nyei maengc. Yie mbuox jiu-baang oc, yie gorngv jiex maaih deix haiz nyei, maaih deix mv haiz. Se gorngv Ging-Sou naaic mbuo mv koi nor, mbuo mv doqc oc, mbuo zuqc koi nyei. Yie ziqc zuiz maaih deix mbuo mv haih doqc nzaangc oc. Mv haih doqc nzaangc deix mv dungx jaav sin oc. Yie njaaux jienv mienh nzaangc yiem YouTube wuov. Mbuo fiev jienv gorngv Iu-Mienh nzaangc nor, cuotv yie njaaux nzaangc wuov. Yie njaaux wuov yiem gorn nor njaaux taux setv mueiz. Maaih nzengc mi'aqv. Mv gunv mbuo gox fai lunx oix zuqc hoqc. Yiem wuov Janx-Lauv deic-bung maaih dauh nor mv haih gitv nzaangc, yaac mv hoqc jiex, mv baac ih zanc ninh haih doqc naaiv mbuo Lomaa nzaangc naaiv zungv gauh liouc mbuo. Mienh muoz hiuv nyei fai? Naaic Singx Lingh njaaux ninh, Tin-Hungh dorh ninh weic zuqc ninh oix hiuv oix haih. Liuz Tin-Hungh njaaux ninh haih. Se gorngv ih hnoi haaix nyungc naaic mbuo oix hiuv oix haih, Tin-Hungh dorh mbuo haih. Mienh muoz, se gorngv Ging-Sou naaiv mbuo mv haih doqc nor mbuo koi oc. Yie tov mienh muoz koi. Yietc muonz naaic koi daaih mv oix doqc nor koi daaih gorngv, O Ziouv aac, laengz zingh nqopv jienv. Liuz dieh muonz aengx koi, koi daaih, O Ziouv aac, Ging-Sou waac gengh nzueic gorx, m'zing nyungc yaac nqopv jienv. Mv benx nyungc baac mbuo zuqc koi nyei. Yie oix meih mbuo zoux oc. Se gorngv mbuo muonz-muonz koi nor, dingh hnoi mbuo doqc aqv. Se gorngv mbuo mv koi guenx nor, mbuo mv doqc. Yietc muonz mv zuqc doqc camv, mv baac yietc muonz zuqc doqc deix oc. Liuz hnangv naaic, nduov nyei oix jiu-baang hiaangx nor, mbuo zuqc zunh kuv fienx. Yesu oix jiu-baang hiaangx. Yesu maaih tin-dorngh oix mbuo mingh bieqc tin-dorngh, ninh daaih zunh kuv fienx. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zunh kuv fienx se weic bun mbuo maengc duqv njoux. Jiu-baang hiaangx zoqc mbuo zungv longc jienv longc jienv mbuo maengc duqv njoux. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih zunv? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic. Mv gunv mbuo zunh kuv fienx mienh a'hneiv mv a'hneiv, mv benx haaix nyungc. Mv baac mbuo mingh zuangx jienv nyim. Nyim naaic njiec wuov ndau ndau, dingc hnoi ninh daaih guqc nyaah. Mbuo zuangx nyim hnangv nzong ndeic, mbuo nzong ndeic ninh daaih cuotv gaengh zuangx aqv. Hnangv naaic mbuo dorh nyim mingh zuangx jienv, dorh Tin-Hungh waac mingh zuangx jienv mienh nyei maengc. Liuz mv lauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Yesu heuc ninh nyei 12 dauh gong-zoh daaih zunv jiu lingc jiu hatc maaz bun ninh mbuo haih zunc duqv nyungc-nyungc mienv cuotv, yaac haih zorc duqv baengc longx. Mienh muoz, Yesu bun mbuo maaih lingc cuotv mingh zunh kuv fienx. Yesu bun mbuo maaih lingc daux gaux zorc baengc. Yesu bun mbuo maaih lingc cuotv mingh zunc mienv cuotv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex dauh mienv muoqv mv gaengh longx, maaih ziex dauh naaic maaih baengc zingh mv gaengh longx, maaih ziex dauh mv gaengh haiz kuv fienx. Mbuo zuqc cuotv mingh tengx ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo hnangv Yesu nor cuotv mingh tengx ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Yie caux Dorn oc, yie caux Zoih Wangc fin-saeng yiem Portland wuov oc, 2016 wuov hnyangx yie mbuo mingh wuov jiex North Vietnam wuov bung mingh biaa norm jiu-baang, mingh zunh kuv fienx njaaux taux i hmuangv nyei jauv, njaaux taux fingx jiex daaih nyei jauv, yiem wuov jiex bung oc, mingh ndo nyei dorngx. Liuz yie mbuo yaac buangh zuqc dauh maaih mienv muoqv. Wuov dauh nziepc mienv muoqv daaih biei forqv forqv nyei. Ninh aah, 10 lengh hnyangx hnangv oc, mv baac mv fiouv zengv oc. Ziangh daaih nzueic nyei, mbuo biei forqv nor mv nzueic mbuo mienh naaiv. Mbuo sienx nyei fai zorqv mbuo biei zoux forqv gauh nzueic fai? Se gorngv haaix dauh maaih mienv yiem nziex sin naaic mv nzueic oc. Haaix dauh maaih zuiz yiem nziex sin naaic mv nzueic oc, mienh muoz aah. Mbuo zuqc dengv Yesu Giduc nyei mbuox zunc cuotv dauh mienv, zunc cuotv deix zuiz, liuz mbuo cingx daaih nzueic. Mbuo cingx daaih haih jietv cuotv daaih, mienv cingx daaih haih njang-laangc daaih taux jiu-baang, taux leiz-baaix dorngh daaih mingh zoux Ziouv gong naaic, mbuo hmien naaic kuh yiem njang-laangc nyei, buangh mienh buangh muoz naaic hmien mienv oc, hnangv mienv oc. Hmien naaic njiec nyei, buatc nzueic nyei. Tin-Hungh nyei nzueic mv zeiz wuov ganh nyungc nzueic, Tin-Hungh nyei nzueic. Yesu jiu lingc bun jienv meih ih hnoi meih longc zoux haaix nyungc naaic gaax mienh muoz? Dorh mingh nzomz fai, dorh mingh bueix fai, dorh mingh mbatc mbiauz fai, dorh mingh party fai, dorh mingh bar fai, dorh mingh zuangx กัญชา fai, gorngv zien laaix mbuo ngoi saauv saauv mv zeiz saauv daaih camv aac. Mienh muoz, mbuo Yesu paaiv lingc bun jienv mbuo, mbuo zuqc dorh mingh longc. Maiv gunv haaix nyungc yaac baac, Ziouv nyei gong mv dungx tuix bouc, mbuo nyei hmuangv doic butv baengc mv dungx tuix bouc. Nyei sieqv dorn naaic maaih jienv baengc nyei ih hnoi naaic, mv baac ninh dorh caux jienv daaih naaic, mv tuix bouc yie mbuo ninh mv dungx tuix bouc, mv dungx njormh njormh nor maiv jiez sin aqv. Mbuo mienh naaic butv baengc bueix njiec mv jiez sin aqv oc. Mbuo mienh muoz, butv baengc zuqc jiez sin daaih yangh deix jauv, mingh ka'ndau mangc deix nzueic nyei jauv liuz mbuo longx aqv. Da'yietv daaih lorz Tin-Hungh gauh longx siepv jiex. Hnangv naaic yiem Lugaa 9 zaang 2 yiemc Ging-Sou gorngv, yie paaiv, ninh gorngv ninh paaiv ninh mbuo cuotv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx yaac zorc baengc. O, gengh longx nyei oc. Mbuo zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx yaac zorc baengc. Yie mbuo naaic caux jienv wuov Zoih Wangc yie mbuo mingh mv nzunc nqa'haav nzunc naaiv oc, mingh taux South Vietnam, North Vietnam ziex norm dorngx, Tin-Hungh dongc yie mbuo ga'naaiv hngongx. Mv baac buatc ziex dauh yie mbuo zunh doz naaic ninh mbuo nyiemv nzengc, mienh muoz. Dongh ndau mienh lunx mienh zueiz ndau mv baan naaiv buatc ninh mbuo wuom-mueic cuotv nzengc, mv duqv weic haaix diuc. Weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, ninh baqv taux ninh mbuo mba'nziu, ninh mbuo nyiemv jiez sin daaih. Hnangv naaic ih hnoi mv gunv mbuo dongh haaix nyungc mienh fai haih setv haih horngh mienh, da'faanh mbuo laengz zoux, Tin-Hungh laengz liuc leiz, hiuv nyei fai mienh muoz? Se gorngv mbuo laengz mingh, Tin-Hungh laengz liuc leiz, Tin-Hungh laengz juang mbuo, cong-mengh Tin-Hungh bun, zinh nyaanh Tin-Hungh bun, mbuo mv zuqc nzauh. Ging-Sou gorngv mbuo cuotv duqv, mbuo mingh duqv, mv dungx nzauh, mv dungx daaux mbenv, mv dungx bun mbu'jorngx, mv dungx dorh haaix nyungc mingh. Naaic gorngv taux haaix nyungc? Naaic gorngv taux jiu-baang oix zuqc liuc leiz. Zeiz haaix mbuo zuqc tengx, zuqc tengx jienv dengv taux Ziouv nyei gong. Mbuo haih juang jienv fai juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, jangx jienv mbuo haih juangc jienv zoux nyei Ziouv nyei gong naaic. Jiu-baang gong da'faanh gong naaic benx yietc zungv nyei gong. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Mienh muoz, zoux sai